Ni wa Mobutu. Ni wa Mobutu. Do ba longole kuna ba na ao. Ni wa ao ni wa Mobutu. Né le 12 décembre 1955, décédé 9/9/1994. C'était 3 ans après le départ de son père. Après 3 ans, Mobutu est parti. Oui, Mobutu est parti en 97. En 94, Mobutu était encore puissant. Oui, très puissant. Dans Balongo, il y a un mari de miséricorde. C'est ce que j'avais dit. C'était l'autre. La petite sœur. Hein? La petite sœur. Ça, c'est Guateba. Guadeba. Guadeba. C'est le grand frère de Mobutu. Guadeba, Mokanda. Mokanza. Guadeba. Conga, tu monité. Bon, je ne sais pas. Il y a deux. Là, on n'a même pas mis de nom. Oh, ici, on n'a pas mis le nom. Hein. Ça, c'est Dongo. Dongo, oui, mon Mobutu. Ah, il était colonel. Il était colonel. Ah. Oh. Il était colonel. Colonel. Yimo. Mobutu, colonel de phase. Ambassadeur. C'est lui qui venait juste après Mobutu. Ah, son petit frère. Oui, direct. Oh, les jeunes, hein. Il était jeune, pardon. Donc, il est mort en 1979. Même père. Même père, même mère. Là-bas, c'est le petit frère. Le où? Le petit frère à l'autre. Tout ça, c'est le membre de famille. Ouais. Donc, les Gbadolites, évidemment, c'est pour la famille de Mobutu. Hein. Oh. C'est leur village. Le hein. Village, c'est Kawele. Le village, c'est Kawele. Gbadolite, c'est lui-même qui a pratiquement créé. Ah. C'était la forêt. Ah, ça, c'est Gwemani Niwa. Ça, c'est les grands frères. Le petit de Mobutu encore. Il était petit frère à Dongo. Ah, Gwemani. C'est lui qui venait après Dongo.